Kapèstè, on vil entélijan, 2026-2032. Diagnostik-la. Sòti an kontabilité pou rantré an réyalité-la. Chè konpatriyòt an mwen. Dépi 2025, lékip an plas ka bat lèstomak a yo é ka palé dè retour à l'équilibre. Mé dè ki ékilib yo ka palé? Réyalité a chif-la, la Chambre régionale des comptes maké rèd menm. Bénéfis réyèl ki rété pou envèsti an vil an nou, sé 4526 éwo sèlman pou lanné 2025 la. Fè kalkil-la pou chak moun, si on baz a 18 000 abitan, sa ka fè 25 santim pa moun. Ès sé sa anbisyon a zòt pou chak moun Kapèstè, on libèté a 25 santim? Pli grav ankò, jèsyon-lasa, koté yo ka konté a léwo prè, ka kaché on réyalité administratif ki katastwofik, é sé zòt ki ka péyé sa chè. La boîte noire des salaires. Chak lanné, yo ka pran 19,8 milyon éwo pou péyé mas salaryal é arè maladi. On total 32,5 milyon éwo pou fonksyònman a komin-la. Yenki sé pèy-la, sa ka kouté 1100 éwo pa moun. Poutan, sèvis souvan fèmé, wout-la défonsé, é vil-la sanm ki ka arété. Ou lajan-lasa ka pasé? La taxe incompétence. Rapò a Cour régionale des comptes ka montré kè vil-la ka péyé pénalité, intérêt de retard, ba bank AFD, é ka fè é mété pèyman an doub. Lajan-lasa ki gaspiyé, pas pa ni séyé, té dwèt sèvi lékòl an nou. Les dettes cachées. Lékilib yo té ka montré la, sé té on blag. Sé lajistis ki fòsé yo péyé 376 549 éwo dèt kaché. Yo tiré lajan-la si pèy a sé ajan-la, mé yo pa janmé vèsé'y ba lé kès dè retrèt. Yo sèvi avè lajan a zòt pou bouché twou-la. Nou pa vlé jèsyon a déklen-lasa. Kapèstè mérité myé ki on kontabilité a sirvi. I mérité on jèsyon entélijan. Sèt pilyé pou on vil entélijan. Pilyé 1, chòk ékonomik é transparans total. Rimèt lòd adan kaz-la. Nou kay mété an plas on kilti a rèsponsabilité. Dè nou rivé, nou kay lansé on odit dè vérité asou anplwayé-la. Fò nou réponn a kèsyon-lasa: ki moun ki ka fè ki biten? Nou ké chèché tout pòs ki an doub é nou ké sispann èvè anplwa fiktif é anplwa konplézans. Chak éwo ki sòti dwèt korèsponn a on sèvis piblik pou popilasyon-la. Nou ké pwopozé on nouvo pacte de service municipal. Si moun Kapèstè ka finansé prèskè 20 milyon éwo salè, yo ni dwa ni bon lenfrastrikti é on sèvis d'èksélans. Nou ké réòganizé sé sèvis-la é nou ké rasyonalizé dépans-la, kontwolé arè maladi chak lanné, kimil a pòs é ranplasman a 15 moun ki ka pati an rétrèt, èvè lentélijans artifisyèl, et cetera. Nou ké ay pli lwen, nou ké mété an plas l'AMA, ajan minisipal artifisyèl, pou nou dégajé lajan pou envèsti san wosé lenpo-la. A pa ké on senp lojisyèl, mé on manm virtyèl a lékip-la. Sé li ki ké ranplasé travay a sé 15 moun-la ki ka pati an rétrèt la pou travay administratif, i ké la pou réponn zòt 24 è si 24. Anplis di sa, nou ka arété èvè zafè a fo lékonomi asi sékirité an nou. Laméri a jòdi-la pa ka asiré byen an nou kon i fo, jis pou yo di bidjé a yo bèl. Rézilta, dépi ni on katastwòf, fò ay mandé Léta charité. Nou ké pran on vré asirans risk majè, lékòl an nou, tiyo an nou é wout an nou ké kouvè pou valè réyèl a yo. Pilier numéro 2, urbanisme et mobilité connectée. Dézanklavé sé kartyé-la é rann pyéton dignité a yo. Fini zafè atann anba solèy oubyen anba lapli san sav kilè kar-la ka pasé. Nou ka lansé Géobus. Nou ké mété on kondisyon strik ba sé transpòtè-la pou travèsé Kapèstè, bis a yo dwèt jéolokalizé asi on aplikasyon senp pou sitwayen-la, pou zòt sav ègzaktèman kilè transpò a zòt ka rivé. Pou sé kartyé-la ki lwen, Fon Kakao, Bananier, et cetera, nou ké fè Kapèstè tounen on téritwa pilòt. Nou ké négosyé èvè jéan de la tech, kon Tesla oubyen Waymo, pou mété an plas on flòt èkspérimantal dè navèt otonòm. Sé lentélijans artifisyèl ki ké jéré yo é yo ké tounen 24 è si 24 pou asiré on linyaj tout lè. Anfen, nou ké rann vil-la machab, nou ké lansé on gran plan pou fè twotwa é pis siklab ki ké finansé an mannyè entélijan pa on kontribisyon otomobil, piblisité adan zabri bis konèkté pou sékirizé timoun an nou é granmoun an nou. Pilié niméwo 3, lanvironnman é santé. Pwotéjé tè an nou é swanyé moun an nou. Pou zafè sargas-la, ramasé asi plaj-la, sé on échèk sanitè é finansyé. Nou ka chanjé fizi zépòl pou gè naval kont sargas-la. Nou ké envèsti èvè sèktè privé-la adan bato kolèktè, tèknoloji finan, pou baré alg-la an lanmè, avan i pouri é avan i anpwazonné lè an nou é lanmè an nou. Nou ké lansé on kadas frityé, chak pyébwa an fwi an Kapèstè, pyé friyapen, pyé mango, etsétéra, ké idantifyé kon richès stratéjik a vil-la. Nou ké kréyé on prim an kriptomonè é on kat lokal pou sé pwopriyétè-la ki ka antrétyenn sé pyébwa-lasa é ki ka patajé sa yo ni an plis èvè labank alimantè. Anfen, nou ké èksplwaté lòjòn an nou, souf-la. Nou ké fasilité kréyasyon a on sant tèmal volkanik, otèl spa médikal, écolodge, lasa ké atiré kliyan, é lajan-lasa ké fè la ké pèmèt finansé swen tèmal, lègzéma, rimatis, pou sé granmoun-la é pou touris. Pilié niméwo 4, ékonomi, lendistri a lò vè-la. Kréyé richès èvè résous lokal an nou. Nou ké lansé on lisitasyon entènasyonal asou lò vè. Nou ké mété matyè prèmyè, twon é fèy a pyé bannann, a dispozisyon pou atiré endistriyèl privé ki kapab monté on izin de transfòmasyon pou pwodui vésèl biodégradab, twa véjétal é izolan tèmik. Sé travay lokal nou ka kréyé san lajan piblik. Nou ké mété an plas opérasyon mézon vakant. Nou ké fè on lis a tout kaz ki abandoné, ki an endivizyon, pou fasilité travay èvè on gwo dédiksyon fiskal pou rénovasyon a yo èvè twa pwodiktif, pano solè plis véjétal. Vil-la ké lwé sé byen-lasa jistatan i ranbousé tout envèstisman-la é taks fonsyè-la, avan i rann sé érityé-la kaz-la é fasilité racha-la. On kaz rénové, sé on kartyé ki pli bèl. Pilié niméwo 5, vi sosyal é tèknoloji. Inovasyon pou woumèt linéaj. Nou ké transfòmé bibliyotèk minisipal-la an médyatèk di fè. A pa ké on koté silans ankò, mé on atèlyé vivan ola ou ké pé lwé pèsèz, machin a koud, enstriman de mizik, oubyen itilizé enprimant 3D. Aprann réparé olyé jété. Koté spò, nou ké réyalizé pwojé on akwapol pwodiktif. Nou ké maryé on pisin minisipal èvè on éklozri minisipal de wasou é tilapya. Pwason-la ké vann an maché-la, é bénéfis a vant-lasa ké péyé kouran é antrétyen a basen-lasa. Èvè dlo larivyè é tirbin idwolik, sit-lasa ké pwodui pwòp kouran a'y. Gras a on sistèm inovan, chalè a yonn ké sèvi pou chofé lòt-la. Nou ké rann simityè-la dignité a'y. Nou ké réòganizé'y èvè èspas ki ka rèspèkté kwayans é rèlijyon a chak moun. É piskè fanmi an nou souvan lwen, nou ké mété an plas lantèman an dirèk. Gras a on sistèm vidéo laméri, tout fanmi an nou ki an Frans, Lègzagòn, ké pé suiv lantèman a paran a yo an dirèk. Yo pé ké santi yo izolé ankò douvan lapenn-la. Pilié niméwo 6, gouvènans de ripti. Fini èvè privilèj, rètou a létik. Nou ké fè on lis nwè de vijilans. Tout antrépriz ki lagé on chantyé, ki planté on pwojé, oubyen ki fè laméri péyé two chè, pa ké ni dwa réponn a pon apèl dòf. Nenpòt ki moun yo pran ka fè dézòd, ka krazé byen an komin-la, tagé mi, bouché séri a lékòl, etsétéra, moun-lasa pé ké touché pon lajan, ni pon èd a laméri ankò, sa fini nèt. Nou ké apliké prensip a rézidans kapèstèryèn pou lajan a salè laméri pa kay dépansé adan komin vwazen. Nou ké bay moun Kapèstè priyorité é nou ké sispann tout sibvansyon ba asosyasyon é moun ki pa domisilyé anlè téritwa nou. Richès a Kapèstè dwèt rété Kapèstè. Pilié niméwo 7, avangad ékolojik é monétè. Ozé fè sa lézòt pa menm imajiné. Nou ké kréyé on zòn franch d'inovasyon adan kad-la ki pèmèt on zòn d'èkspérimantasyon bak a sab pou tèsté tèknoloji san makaj CE définitif. Nou ké pwofité dè okazyon inik-lasa pou réglé pwoblèm a dlo-la. Nou ké di sé envantè a tout moun-la, vini tèsté tèknoloji a zòt an zòn twopikal é pwototip a zòt, dwòn dè livrézon, biotèk, énèji, san tout traka administratif a Lèwòp. An échanj, Kapèstè ka bénéfisyé dè méséna a sé tèknoloji-lasa an avan-prèmyè mondyal. Nou ké fè vil an nou kléré gras a on jimelaj stratéjik èvè vil a Rambouillet pou enstalé on ékléraj piblik pa bioliminésans. Alé di Manwa ké toujou kléré èvè limyè dous a baktéri maren, san konsomé kouran é san déranjé bèt ki ka viv la nou. Anfen, pou véwouyé ékonomi an nou, nou ké apliké on moné lokal nimérik. On pati a sé zèd-la ké vèsé an kriptomoné sékirizé-lasa. Sé garanti absoli kont lévazyon finansyè.